Bisa ditanyakan lagi Mas Tani, apa yang mau dicurahin? Karena mataharinya itu terbit dari Lu tuh membawa virus bengek, lu bengek. udah sembuh. Sembuh. Enggak gitu. Berarti Anjing patek lagi patek. Terus habis itu gua ke rumah temen gua. Gua kayak pas keluar toilet gitu. Hai para Rocky Gerung, dengarkan. Apa kata Bang Miras? Oh iya. Sebetulnya lagi mau narsis. Nyari Anjing sendiri. jauh banget pikiran lu ya Lagi- sampai segitu ya. Oke. Lu lagi capek ya? Lu baru pulang ya dari Thailand? Iya sebenarnya sekali Bang Miras. Batukin dulu aja dah. Gitu. Dah, aman. Ini lagi di bawah. Nih pegang ayam tuh, pegang ayam. Bangsat lu batuk-batuk di sini monyet. Sini. Bro tuh ada GoPro bro, penting ada pesan aja. Hey! Ya Allah! Ada challenge yang emang kita harus ngelakuin itu ya udah. Tapi dalam segi masih bisa ditolerin. Oke, terus? Ya namanya polusi udara di Jakarta tuh. Oke ya, anggap aja DM. Anggap aja DM. Oke, terus Set, nyampe tuh. Cuman mau ke akses mallnya jauh juga. oke, jalannya jauh. Entah yang saya temuin apa. Khawatir sembuhan atau enggak. Tuh. Iya. Baik. Wah. Masih 25, 26. Udah 29 jalan. Masih Tin. Oke. Belum punya pengalaman yang benar-benar real. Saya Ya, nggak apa-apa. Ini role play kedua. Keluarga keluarga lagi di mana sekarang? di rumah. Nah, masalah. Iya udah, orang rumah. Ngomongin soal keluarga. Nah, tadi orang Jawab. udah selesai nih. Iya. Gitu ya? Nah, tidak. Tidak. Ya sudah. Mungkin bisa minggu depan. Iya. Enggak, berdiri baru ngomong. Gaji 500.000 sekarang murah buat lu, Tin. Apa? Setelah dicabut. Lu udah swipe belum? Udah, non reaktif. Soalnya Abu-abu. Programnya ya. Yuk. Nah, minuman. Kalau lagi kayak begini gue kabur. Enggak, lu ngapain tadi? Sama gue belum batuk. Kenapa lu batuk so imut anjing. Minum. Kok di kasur berdiri ya? Yang warna kuning. Lengkapnya? Minum dulu. Iya. Saya Tante Erni. Ada siapa yang lewat ya? Tanya dong. Mungkin Mas Del bisa jawab kali. Dia jenglot tuh bersihin. Udah. Nggak tahu. Ya, akan jawabannya juga akan dua kata juga. Lanjut ya. Itu tadi Itu konter buat naruh-naruh kartu. Iya, makanya. Nih. Napas lagi. Kirain ngomong.
Udah. Bahkan sampai episode terakhir. Kalau makan jangan nafas, bangsat. Beda cuman. Lu narik napas mulu, mending narik bajai ketahuan. Beda. Kita bener-bener salah satu wanita yang menurut gua bisa nerima semua kelebihan dan kekurangan lu. Benar. Pertanyaan gua, ketika lu batuk itu dia ada ngasih solusi nggak? Maksudnya dia risih atau dia malah setiap lu batuk dia gitu gua. Pernah gue batuk. Diambil sama dia. Iya, anginnya. Anginnya. Jadi lu batuk coba gitu. Gitu. Diambil sama dia. Diambil sama dia. Iya. Wow, sweet banget ya. Dan lebih ke bahaya ya. sekarang dia punya trik lagi. Apa triknya? Trik kalau misalnya sama mau ngecek lapar atau enggak. Lapar enggak? Dia ngomong kayak gitu. Triknya apa? Main ini main ngasih hawa-hawa jigong. Kata dia. Iya, dan Ke lu? gue ngelakuin itu karena dapat ilmunya dari dia gitu. Jadi lu lagi jalan. Misalnya, ya lapar gak? Langsung gue kasih hawanya. Oh, belum lapar gitu. Oh, dia tahu lewat hawa. Iya, gue Oh, Dita gokil kamu Dita. Jadi dengan hawa lu aja Hah. dia bisa tahu lu lapar apa enggak. Iya. Gitu. Oke, gua kasih ilmunya. Ya. Oke. Tahan. Lihat di zoom ya. Nah. Dia tuh bisa kuat terus gitu tuh. Gini. Ke dapur lah gua. Gua lagi nyerok nasi Nyari nasi di dapur. di Magic Jar. Magic jarnya di mana? Di PIM. Oh, enggak di dapur bener. Oh iya bener Diki bener. Terus pas dasar ngambil nasi di Pas ngambil nasi lewat di situ. Gua panggil nenek. lu panggil. Gua panggil yang bayangan lewat. Ya bayangin itu lu panggil nek. Iya. Padahal dia kakek. Emang enggak ada di situ. Ternyata ngondek. Bisa ditanyakan lagi Mas Dani. Apa yang mau dicurahin? Ini kita melakukan apa? Lu jangan mati. Nah, itu realita yang benar. Realita yang benar. Realita kehidupan. Hotman Paris bukan hot baba. Gue juga nggak ngerasa hot baba. Batuknya dulu. Jangan kayak orang mau nangis ngomongnya. Iya. Hotman Paris. Gak usah ngomong, nah itu gak usah. Ya, kalau nggak ada. Ya, mau batu dulu silakan. Ikutin kata mak, kamu diam aja. Tolong diam ya. Saya pasti Tolong pertama. diam. Astagfirullah orang nih, ya Allah, nak berhenti dia ngomong. Ambil napas dari hidung. Ambil napas dari hidung. Tahan dulu. Ambil napas. Oh. Nggak bisa, dia harus ambil napasnya. Ambil napas dulu. Tarik, keluarin, tarik. Oke, itu yang pertama ya. Itu Enak trik. kan, Mak? Agak lumayan kan? Solusi juga, Mak. Lumayan. Jadi kamu kalau mau ngomong, jangan kamu buang-buang. Mak, Biar mati kamu. Sokratul maut, Mak. Nah, makanya yang kedua. Sesat lu, Mak. Yang kedua. Iya, Mak, aurat, Mak. Makanya, Rambut semua kelihatan, Mak. makanya Mak nggak bisa nampak aurat sama kayak gini. Nah, yang kedua. Sawatku naik loh, Mak. Ama jangan kayak gitu, Mak. Sawatku naik. Rambut Ama umpetin. Karena mataharinya itu terbit dari normal kembali. Nah, seperti Nah, di sini saya
One family. Ya Bapak. Saya bingung gitu. Ngomong apa gitu. Dan kamu buktikan itu tuh yang terakhir. Yang terakhir. Ini adalah Wijen ini salah satunya adalah kumpulan nyawa-nyawa rakyat. Di mana rakyat itu terkumpul dalam satu tempat dan bersatu di sini. Makanya ketika kita berarti kita melindungi rakyat-rakyat yang ada di luaran sehingga sudah masuk ke dalam otomatis tidak akan kena serangan apapun dari luar nih. Iya. Bagaimana cara ini? Tolong yang rapi cara makannya ya. Ini bukan nanti terjadi perang alutsista, tapi perang virus dari mulut Anda. Dan ketemulah Muslim ya. Ketemu. Balik lagi kayak tadi. Ke radio. Nah itu Coki kan dipasangin dulu sama partner siarannya sebelum Muslim. Abis itu partner. Batuk dulu batuk. Hobi aku olahraga. Aku juga olahraga yang nggak mungkin orang olahraga batu. Lu mau bikin perang baru? Sejak apa Indonesia? Saya tidak membuat negara ini. Oke. Sejak gimana? Lu mau bikin? Leopard, tas karpet. Iya Bang. Kahari. Aku di pemuda tersesat selanjutnya. Kalau cocok apa enggak cocok? Ini apa? Iya. Nah, lu bantu dulu. Keluar sosmed yang Ini sama menjelang malam. Dokternya itu siapa? Ntar, nih Bapak. Cara emang Oke, gue kenapa Casogi Madura ada di Surabaya? Saya nggak mengerti. Ya, oke. Dapat sumber budgeting dari Corona kau ya. Dari Ya, lo kesini ya. Kadang begini kalau tersedak bak. udah. Iya.